信じられないか？え？急にタイムトラベラーなんて言われて。あ、うん。でも言われてみれば気になることがあって。気になること？お父さん、私が午前11時に戻るって言ったでしょ。その時間の私、変だったの。変？夢を見たの。すごく変な夢。行った覚えはないのに。お父さんからのメールを確認したのはその後。Oh. I see. That's how they're connected. お前はこれから11時に戻ると言ったが、タイムトラベラーであるお前たちは今日という一日をすでに何周もしているんだ。お前たち、たちって他にも誰かいるの？話はここまでだ。どうして？11時に戻ったとして。お前はどんな行動をとる？そんなの分からないよ。その時になってみないと。うん。過去に戻る際に予備知識はない方がいい。本来の行動が変わってしまう可能性がある。本来の行動？例えばここに腐ったケーキがあると。甘いものを見たら口にしないといられないお前は当然のようにケーキを食べて、当然のように腹痛に悩まされるだろう。なんか引っかかる言い方だけど。うん、分かった。その上で過去に戻ったとしよう。過去に戻ったお前はケーキが腐っているのを知っている。さすがのお前でもケーキは食べないはずだ。さすがのってのは引っかかるけど、分かった。そうなるとどうなるか。どうなるの？篠原君がケーキを食べて腹痛に悩まされることになる。私腐ったケーキなど食べません。話がずれた。つまり言いたいことは、俺のケーキが食べられたということだ。ですから、私は腐ったケーキは食べません。しかし俺のケーキが冷蔵庫から消えたのは厳然たる事実だ。あ、少しだけ。賞味期限が切れたケーキなら食べました。やはりそうか。すみません。お父さん、いいじゃない、ケーキの一つや二つ。終わったことにこだわるのはよくないよ。まさにその通りだ、ミコト。え？過去にこだわると未来にも悪影響が。そして、逆もまた真。お前の場合は必要以上の未来を知らない方がいい。予備知識があった上で過去に行くと、未来が変わってしまうかもしれないってこと？その通りだ。本来予定された行動を取るためには、無心で行動しなければならない。無心か。I gave Mikoto one last warning. When she goes back into the past, to only use messages.In order for Mikoto to go back in time multiple times in one day, there could be multiple copies of her phone existing at the same time. If she carelessly made a phone call, things might get out of control. 以上、タイムトラベルに関する話は本当にここまでだ。分かった。よし。博士、すみません。シリンダーラボに向かう前に研究所に寄ってもらえますか？どうした？観測実験のデータも取っておきたいんです。せっかく準備したわけですし。It's now 6 p.m. Even if we go back to my lab, we can still make it. わかった。これはデロリアン！おい、危ないだろう。うわ、毒！まあ、俺は毒といえば毒だが。だったら隣はマーティか？あ、赤いダウンジャケット分かってるじゃないか。でも救命胴衣だよな。何言ってるの？なあ、ドク、これからどこに行くんだ？シリンダーラボ。よっしゃ、頼む。俺もシリンダーラボに連れて行ってくれ。あ？What's with this guy? He kind of looks suspicious. There's no reason to give him a ride.見ての通り、男の同乗者はお断りだ。はぁ、悪いな。くそ。ん？
空いたんだ。迂回しよう。お父さん、私まだ聞きたいことがあるんだけど、いい？タイムトラベル以外のことなら。さっき本当のことを話してくれるって言ったよね。お前の母親と本当の父親のことか。うん。Unlike usual, Mikoto did not look at me when she spoke. I guess just asking about her real parents was hard enough for her. It seemed that I can no longer keep it a secret from her. わかった。話してやる。18 years ago, I was a Teito University graduate student. Under research leader Kai, every day I went to the university to conduct experiments. Kai was an amazing man. Even though I called myself a genius, I couldn't beat his multilateral thinking skills and analytical approach. It happened during the advanced observation experiment demonstration. Because it was not a particularly dangerous experiment, there were a few children watching.Kai was the one who noticed something was abnormal. おかしい。体中間子の検出数が異常だ。まさか、水消滅か。The next moment, a tremendous vibration occurred at the institute. It was the influence of the space-time distortion caused by the lost hole. Those who were at the institute became trapped under the building, which collapsed in the aftermath.I was saved by a woman and regained consciousness. It seemed she had removed the roof which had fallen on top of me. It was then, when I was thanking her, a broken pillar directly hit her on the head. After taking her to the hospital, I realized two things. First,As a result of being hit on the head, she would never regain consciousness. Second, she was pregnant. Several months later, still unconscious, she gave birth to a girl. 安心しろ。この子は責任を持って俺が育てる。 A few weeks after the birth, the woman died from exhaustion.No matter how hard I tried, I could not find out the identity of the woman. So, I was unable to find the father either. その赤ん坊が私。今まで黙っていて悪かった。でも、素性が分からなかったんじゃ話しようがないよね。いや、そんなこともない。え？研究所には静脈認証のセキュリティシステムがあった。つまり、研究所に身元がわからない女性がいたとは考えられない。どういうことなの？さあ、どういうことかな。いずれにしても、もうすぐはっきりする。何もかもな。とりあえず装置を起動させればいいんだよね。あ、そうだ。お父さんはモニター確認してね。よし。What's this? There are jamming radio waves coming from the basement, and also a ridiculously large output. I won't be able to access any data like this.観測プログラムの起動開始は30分後だって。見事、実験は中止だ。データが取れる状態じゃない。せっかく準備したのに。何かの拍子にジャミング電波の出力が低下することでもあれば、この装置のノイズ除去プログラムで取り除けるかもしれんが。勝手に入らせてもらったぜ。援助、本当にお前はしつこいな。それだけの理由があるからな。理由？俺がタイムマシンに投資していたのは金儲けのためなんかじゃない。そいつは初耳だ。だったら何のためだ。もう一度会いたいんだ。死んだ娘夫婦と孫に。え？
頼む。金ならある。もう一度あの子たちに会わせてくれ。社長、やめてください。うるさい。江崎、金だ。金を用意しろ。振動が欲しいだけくれてやり。わかりました。くれてやります。えっ、援助。目先な、なに、トリプル E は俺が仕切らせていただきます。お父さん。お前たちは殺さない。ある人物が高く買ってくれることになった。Someone's going to buy me? What exactly is going on? Shindo, Shindo. Dajou ka? Kore kurai no kega, ore o dare da to omotte? Shindo, hitotsu kiite moraitai koto ga aru. Muri ni hanasu na. It's no good. He's losing too much blood.At this rate, it's almost... お前に話しておきたいんだ。長い話か？長いぞ。俺の大事な家族の話だからな。シンド、お前の娘に男は？さあな、気になっている奴はいるみたいだがな。娘が彼氏に選んだら許せないってタイプはいるか？体育会系のガサツな奴かな。俺とは正反対のタイプの男はダメだ。俺の娘が連れてきたのはその正反対のタイプだったよ。娘が惚れたのは堅気の男、普通の会社員だった。娘と結婚したいというか、だったら俺を一発でも殴ってみろと言ってやった。戸惑う男を庭に連れ出し、殴ってみろと言った。娘はやめさせようとしたが、男同士の喧嘩に口出しはさせない。すると、男はぎこちなく拳を作り、前に突き出してきた。元日本王者の俺に素人のパンチなんか当たるわけがない。当たるわけないのに、あの男は諦めなかった。青い顔をしてフラフラになっても拳を振るってきた。一発もかすりもしなかったということは、暴力とは無縁な生き方をしてきた証だ。最後まで諦めなかったのは娘への気持ちの強さの表れだ。俺は二人の結婚を認めてやることにした。何年もしないうちに男の子の孫ができた。俺には娘しかいなかったから、男の子は可愛くて仕方がなかった。幸せだった。本当に幸せだった。あのことが起こるまでは、なぜ俺の孫が、なぜ娘夫婦が、どうして何の罪もない者たちが死ななければいけないのだ。不条理だ。この世は不条理すぎる。もう一度会いたかった、あの子たちに。炎上、タイムマシンが完成したら必ず家族と会わせてやるよ。本当か？俺は嘘は言わない。なぜなら俺は未来を知っているからな。そうは楽しみだ。シンド、いや博士、期待して。そう、炎上、約束は必ず守る。今ゆっくりと眠れ。待たせたな。商談がまとまったよ。商談だと？篠原君？お前たちを高く買ってくれたのは
この人だ。え？ん？お二人にはこのまま一晩ここにいてもらいます。篠原さん、何を言っているの？シリンダーラボに行かせるわけにはいきません。君は私の助手のはずでは？いいえ、違います。何？私はスケルトンの助手です。How deep is this passage? I feel like we've walked quite far. Yuri, what do you mean? What do you mean, which way? There's only one passage. If there was a time machine, what do you mean? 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 What do you mean?急に何の話だよ。いいじゃん、暇つぶし。私見てみたいな、20年後のユーリがどうなってるか。で、ユーリは過去未来？俺は過去。あっちゃー、おっさんね。おっさん？若者は未来に行きたがって、おっさんは過去に行きたがるんだって。そういう統計が出てるらしいよ。なんだよその統計。おっさん、過去も大事やけど未来にも目を向けなあきまへんで。なんで関西弁だ。 Jeez. Look to the future, eh? I get that she is trying to avoid hurting my feelings, but right now that's a difficult topic to discuss for me. ユリ、これどこに通じてるんだ。登ってみよう。We slowly climbed the stairs. I didn't know where the stairs led, but it was better than continuing to walk down the same hallway. ラボの地下がこんなとこに繋がってたんだ。街が。I must go to the deepest part of Cylinder Labs. Now, I can leave Mikoto behind and go back inside. I should...She's right. That's exactly like Mikoto said. The truth is, I already know. I don't need to become a great man or something. I should live life my own way. I think that's how I can repay the person who saved my life. But it's no good. I can't be satisfied with that. If I can't be satisfied, in the end, I'm not living life in my own way.So I'm going to find that plush toy. If I don't,
I won't be able to move on. I'm sorry, Mikoto. Wait for me. Once everything is over, I can probably... This gate is a dead end. There's no other way to move forward. Which means that this path leads downstairs. It's no good. It's locked. There's got to be a way to open this gate. That's right. Somebody hit me over the head. Damn. I guess I won't be moving for a while. Now I can't even escape. Is this the guy that hit me? Why are you not with me? What? Why are you not with me?嘘だろ。周一郎、何ふざけてるんだよ。サッカーのトンネルの中、あれだけここには来ないように警告したのに。あれはお前が。どうして尊を一人にした。え？どうして尊を一人にしたかって聞いてるんだよ。ミコトならシリンダーラボの外に逃がした。外に逃がしたか。ミコト、どうして。お前を追ってきたんだろ。なんでだ、なんでだよ。それはこっちのセリフだ。え？お前がいなければ、お前さえいなければ、お前たちが仲良くしているのをいつも遠くから眺めていた。ミコトをお前に取られたくなかった。でも俺には分かってたんだ。いずれお前たちは付き合うだろうって。そんなこと勝手に決めつけるなよ。分かるんだよ。俺は誰よりもミコトのことを見ていたから。ミコトはお前といる時が一番生き生きしていた。現実はうまくいかない。ミコトのことだけじゃない。この世の中は自分の力じゃどうにもならないことばっかりだ。どんなに辛い目にあっても自分の意志で克服する。お前はそう言ってたじゃないか。自分の意志か。そんなもの本当にあると思うのか。どういう意味だ。 A と B、 2つの選択があったとしよう。そしてお前は A を選んだとする。そこに他者の介入などない。あくまで自分の意思で A を選んだ。お前はそう考えるだろう。ああ、それがどうしたんだ。本当にそうか。過去の出来事によって未来の出来事は決まっている。なぜなら物理現象には因果関係があるからだ。自由意志で行動しているつもりでも、過去の出来事によって運命はすでに決定している。何を言ってるんだ周一郎。俺たちは自分では何も選んでいないってことさ。運命は別のどこかで決定しているんだよ。だからこんなにも思うようにならないんだ。いい加減にしろ。本当にどうしちまったんだ。どうもしてない。これが本当の俺さ。嘘だ。そんなわけない。お前、自分の家のことを俺に話してくれたんだ。俺嬉しかったんだ。お前が胸の内を明かしてくれて、あれで本当の友達になれたような気がした。俺もいつかお前に自分の悩みを話したい。お前ならきっとちゃんと聞いてくれると思ったから。そうか。それじゃ俺は変わったのかもな。スケルトンと出会ったおかげで。
家でネットをしていた時、俺はあるサイトを見つけた。失ったものを書いて送信すると、すぐに返事が届いた。Congratulations! As a result of a lottery, you have been selected as a candidate for an executive position. Please come to Yoyogi Broadway Net Cafe. 俺はすぐにネットカフェに行ってみた。すると一番奥の部屋に通されて、そこで彼と出会った。失ったものを取り戻したいか。はい。ならばこの偽りの世界を破壊しなければならない。偽りの世界？本当の世界を見たくないか。本当の自分と会いたくないか。そこにはきっと君が失ったものがある。スケルトンは微笑んで俺にドクロのマスクをくれた。ユーリ、地下研究室に行きたいんだろ？あ、でもあのゲートの先には行けない。なぜならこの俺がキーを持っているからだ。捕まったか。Mikoto, why did you come back to the lab? その女をゲート前に連れてこい。Mikoto, どうする気だ？この世界が終わってしまう前に、俺は Mikoto に気持ちを伝えるんだ。世界が終わってしまう？これからスケルトンは東京を消滅させる。そして世界は生まれ変わり、新しい時間が始まるんだ。なんだよそれ。そんなことをすれば、ミコトだって死んでしまうかもしれないぞ。手に入らないのか。それも仕方ないさ。どんな目にあったとしても俺は自分の力で克服してみせる。誰にも同情されたくないから。でも本当に困ったことがあったら何でも言ってくれ。これは同情で言ってるんじゃないぞ。同情じゃないなら何なんだ？それは友情かな。Shuichiro, what have you done? If only I wasn't tied up. Damn it! Damn it!It's no good. It's not even loosening a little. At the current rate, Mikoto will... If you like this video, please give it a thumbs up, as it really helps. Thanks for watching.